Iyaro ku ilalenna sempajangnge engka tellu lappa baca, istilahnya tiga bait baca itu, okko tahiyya. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Aja na sembarang tabaca iye. Nasaba iya bacae, narekko tabacai at-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah, gangka iya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, nashhadu rabbana annaka antallahu la ilaha illa anta, ba'asta Muhammadur rasula, basyiran wa nasira, qauluhul fasl wa hukmul adl, wa sunnatihir rusyd, wa huwa bil mu'minina raufur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang kami muliakan dan kami takzimi, saya panggil Ayahanda Bapak Insinyur Haji Latinro Latunrung selaku anggota DPR RI yang sempat hadir bersama kita. Beliau ternyata adalah salah satu donatur masjid kita, dan insya Allah apa yang telah dilakukan beliau itu adalah amal jariah untuk beliau dan insya Allah mendatangkan keberkahan untuk kita semua. Yang kami muliakan dan kami takzimi saudara beliau, Abdurrahman Latinro Latunrung, masya Allah hadir bersama kita. Bapak calon anggota DPR Provinsi yang sempat hadir, Bapak Kapolsek, Bapak Babin Kamtibmas, Bapak Danramil, dan terkhusus kepada Sohibul Wilayah, Bapak Kepala Desa, dan seluruh pejabat desa yang sempat hadir, para imam dan petugas syarah, para tokoh masyarakat, sahabat kami Akhinal Fadil yang membacakan ayat suci Al-Quran dan Maulidul Barzanji, wabil khusus kepada panitia pelaksana dan seluruh ibu-ibu majelis taklim yang sempat hadir, juga kepada seluruh tamu undangan tanpa terkecuali. Mohon maaf, saya tidak bisa sebutkan satu persatu. Juga, alhamdulillah, istri saya hadir malam hari ini mendampingi. Dan seluruh hadirin wal hadirat, mohon maaf yang di luar, Bapak Ibu sekalian, tidak sempat masuk ke dalam masjid karena tempat. Insya Allah itu tidak mengurangi keberkahan acara maulid kita pada malam hari ini. Aja takkeda saliweng de nalolongeng barakka, biasana tu mabelai malolongeng barakka. Itu yang begitu. Ini mengatakan peringatan maulid, saya luruskan, sebenarnya ini adalah peringatan maulud Nabi. Jadi, iyatu idi Ogi e, dena to makkada mammauli, makkadami mammaulu, karena maulud itu orangnya, kalau maulid waktunya. Jadi, yako makkadaki peringatan maulid Nabi, berarti peringatan terhadap waktu kelahirannya Rasulullah. Itu hanya 1 bulan, di bulan Rabiul Awal. Yako makkadaki peringatan maulud Nabi, berarti orangnya yang diperingati. Jadi, yako maulid wettunna, yako maulud taunna. Makanya orang Bugis selalu mengatakan mammaulu. Makanya kita maulid itu sampai 3 bulan. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal. Bahkan di Afrika Selatan itu bermaulid sampai 6 bulan, itu sampai bulan Sya'ban. Iya, karena dia menganggap Rajab itu masih berkaitan dengan maulud Nabi. Nasaba degaga parenta sempajang, kene degaga nabitta. Nah, itu yang menjadi alasan. Tapi degaga peringatan Isra Mi'raj. Kalau kita ada peringatan Isra Mi'raj. Itu bedanya. Kemudian, engka tema nakka panitiata, penguatan nilai keimanan. Jaji meloi lai, istilahnya jeroga, diperkuat nilai keimanan. Makie, iyako teppe tennei di makkatenniwi. Onronna okkoi atie. Niga makkatenniwi? Puang Allah Ta'ala. Makanya kita punya doa itu, "Ya musabbital qulubi wal absar, sabbit qalbi ala dinika wala ta'atika." Atau, "Ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika wala ta'atika." Jadi, iyaro atie Puang Allah Ta'ala makkatenniwi. Okkiro napatama teppe'e, wedding to napassu. Makanya iman itu keluar masuk. Iyako engkai teppe'e, malomo maneng ijama pakkasiwiangnge. Tapi iyako taccabui teppe'e, maka semua akan susah. Jadi, iyanatu ampai illau ko Puang Allah Ta'ala, napattugengkengngi teppe'e okko ilalenna atitta, napannennungengngi gangka yoloi nauddu nyawata naiya teppe'e. Apa kapang laiyoloi nuddu teppe'e nappa nyawata, mate kapere'ki. Napangasana yasengnge teppe engka, la ilaha illallah. Iyaro pangasana, ko meki cas i. Jadi untuk memperkuat iman, kalimat la ilaha illallah. Tapi tennia iyaro bawang, termasuk bersama dengan orang-orang soleh. Bersahabat dengan orang-orang baik. Assahabaki sibawa passempajangnge, pabbere jamae. Assahabaki sibawa imangnge. Pade to tu gaga imang de nassempajang. Degaga di? Oh iya. Ya, bersahabatlah dengan orang-orang baik supaya terpengaruhki. Aja na to mabela. Makkada tau malasae lagi ko to sideppe, tau bolokang lagi to libarassingeng to sideppe, lette lasanna, lette bolokna ko mettaki sideppe. Apalagi narekko tau engka barakka'na yewa sideppe, maka itu akan berkahnya juga akan pindah. Iyanatu ampai duduk bersama orang-orang alim, maka itu baik. Makkiro. Jadi tau bolokang lagi lette bolokna. Nah, kan makkiro. Makko matiti yasengnge barakka. Itu bisa pindah. Makanya ko to situdangeng tau madecengnge, tau panrita, apalagi kalau waliullah itu luar biasa. Termasuk menziarahi makamnya para ulama itu istimewa. Nah, selain kalimat la ilaha illallah, engka kalimat wedding bertahan keimanan. Itu salawat. Idi mani kega salawat, tapala kan mega. No? Cuma iya ko to mabbicara Nabitta, kan ada dua. Pertama, Nurun Muhammad. Makkedaki Nurun Muhammad nasaba cahayana. Aseng tongeng-tongenna Nurun Muhammad itu adalah Ahmad. Jadi, iyako makkedai nur, nasaba itu adalah simbolnya. Pada lampue makkeda maccahaya mi, jadi makkedaki cahaya lampu. Tapi ero lampue engka merekna seperti Philips. Makkiro. Jadi Nabitta, karena cahayana Nabitta makkedaki Nurun Muhammad. Tapi aseng tongeng-tongenna Nurun Muhammad adalah Ahmad. Niga iyaro Ahmad? Iya mato sempajang. Ahmad iya mato sempajang. Jadi iya mato rahasia. Jadi itu semua. Jadi mako makkedai te Ahmad, sempajang. Ahmad Nuru Muhammad. Iyako makkedaki Ahmad, iya mato rahasia. Jadi iya mato nonroi watakkalewe apoleangenna okko matiro Ahmad. Dan segala sesuatu itu diciptakan oleh Allah karena dia. Laulaka, laulaka, laulaka ya Muhammad, lama ahlaktul makhluk. Seandainya tennia iko Muhammad, degaga sewwa-sewwa upakengka ri lebo'na iya tanaewe. Sinilah kemuliaannya Rasulullah. Makanya disebut likulli syai'in min nuri Muhammad. Segala sesuatu itu bersumber polokko nurna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabitta ale mallahirenna imonri pancaji, nasaba makkedaki nabi paccappureng. Khatamul anbiya, alena penutup para nabi. Nipammulai okko Nabi Adam, lettu okko Nabitta. 25 nabi dan rasul, dia yang terakhir. Tapi alena pammulang di dalam alam hakikat. Iyanatu nakkeda pattareka ogie, Nabi Muhammad nabi pammulangngi ri hakikie, paccappurengngi ri lahirengnge. Nah, iyaro naseng pammulang ri hakikie, nasaba nasengnge hakiki Nurun Muhammad. Niga iyaro? Ahmad. Iyanaro makkedaki Ahmad, alifu, kemudian huruf ha, kemudian huruf mim, kemudian huruf dal. Jadi alif, ha, mim, dal. Eppa hurufu. Jadi Ahmad. Niga iyaro eppae? Iyako makkedaki alifu itu berdiri. Iyako makkedaki huruf ha itu simbol ruku. Iyako makkedaki huruf mim itu simbol sujud. Iyako makkedaki huruf dal itu simbol duduk. Jadi makkedai tettong, roko, sujud, tudang itu Ahmad. Iyanatu naseng sempajang. Apa iyaro sempajangnge tettong, roko, sujud, sibawa tudang. Iya matoro yaseng tau. Iyasengnge rupa tau, iyanatu mega modele'na. Engka pennya, engka macanti, engka magaretta, engka mapute, engka mabolong. Itu yaseng rupa tau, rupanna mi rita. Tapi yako makkedai tau Ahmad, siddimi. Iyami mega yasengnge rupa tau. Iyanaro yaseng rahasia. Nasaba okko tu idi nalengi Puang Allah Ta'ala watakkale tubu kassara. Eppa nonroi pole tubu kassarae. Kega iyaro? Polokkui tanae, polokkui wae, polokkui angingnge, sibakko apie. Iyako sipa'na apie tettongngi, iyako sipa'na angingnge roko, iyako sipa'na wae sujui, sipa'na tanae tudang. Makkeda mati Ahmad okina. Iyanatu nakkeda apoleangemmu polokko mati Nuru Muhammad. Sempajangnge iya mato, tauwe iya mato, rahasia iya mato. Makkoro batena tau panrita riolo mappagguru supaya magampang. Makkeda iya Ahmad eppa hurupu. Magi nappa hurupu? Sahaba'na Nabitta Abu Bakar, Umar, Usman, Ali eppa to. Kan iyaro nala dasar. Jadi empat-empat itu bukan kebetulan. Tapi memang Makko memang tiro. Napattentui Puang Allah Ta'ala. Tapi do bahas la, de lattu koro. Salawat. Iya salawa'e, Pak e, jama-jamang iya ko tajamai pasti lettu, nasaba Nabitta nonri lao. De to gaga ibadah dobolo apoleang pahalana, hanya salawat. Iya ko to mabbicara pahala dobolo, itu salawat. Iya ko to mangaji kang pahalana lokkomi Puang Allah Ta'ala icatat, malaikat mencatat. Tapi iya ko massalawaki, selain dilapor kepada Allah, nawalai Puang Allah Ta'ala salamaka lokko ridi dengan malaikatnya 10. Yang kedua, Nabitta juga memberikan syafaat. Apa de tu gaga tau massalawa lokko Nabitta, de nalettu okko Nabitta itu salawat. Dan malaikat itu melapor, nalapor malaikat salawat sekaligus menyebut nama orang tua. Jadi, iyako massalawaki, namo ambo'ta ilaporo to sanno ku yolona Nabitta. Anakna iyanu massalawa lokko ridi, ya Rasulullah. Itu barakka'na yasengnge salawa. Makanya iyako sikkiri de tasalaiwi, aja lalo tasalai sikkiri salawa'e. Namo iyami ro mega tabaca, duang rupa motu. Engka salawa Nuru Muhammad, iyarona salawa'na Ahmad, makkedai sallallahu ala Muhammad. Iyako salawa Muhammad, makkedaki Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Idi mani kega meta pake. Iyako Nur, makkedai sallallahu ala Muhammad, salawat Nur Muhammad itu. Iyako makkedaki Allahumma salli ala Muhammad, berarti salawat untuk Rasulullah secara utuh. Engka wettunna nipake salawat rahasiae. Narekko to pura massempajang, bere sellengi Nabitta, nappa ibaca, "Ya ayyuhalladzina amanu, innallaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nappa ibaca, "Sallallahu ala Muhammad." Ipakkoli-koling ibaca iyaro. Iyako tulle bacai 100, tapagennai 100. Iyako de tullei, 70-na. Iyako de mopa tullei, 40-na. Iyako de mopa tullei, 21. Iyako de tullei 21, 11-na. Iyako de tullei, pituna. Iyako pitui de tullei, telluna. Iyako tellui de tullei, aja nalakuttu. Itu. Iya. Itu salawat nur asenna. Supaya ditembuskan. Apa dua tu parenta ko agamae yang paling sering kita lakukan cuma satu, untuk Rasulullah. Sering paccaramae makkeda marepaki di tu stase makkeda mari kita mengirimkan salam. Yang kedua, mari kita mengirimkan salawat. Ka beda to? Yako makkedaki mengirimkan salam, berarti bere sellengi Nabitta. Yako bere selleng makkedai, "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Taha. Assalamu alaika ya Sin." Itu adalah salam kepada Nabi. Makkedai Nabitta, "Siapa yang mengirimkan salam kepadaku, maka pasti aku menjawabnya. Karena aku diberi keistimewaan oleh Allah, bisa mendengarkan salam hambaku di mana pun dia berada, umatku." Jadi, kenro-kenroki mabbere selleng, tembus iya tu lokko Nabitta. Dan Nabi pasti menjawabnya. Agaro sibuk? Oh, kipas. Iya. Jadi, perbanyak ini, Pak. Makkedai tau panrita pahakikie, makkedaki di pattarekae. Iyako meloki sisumpung langsung sibawa Nabitta, bere selleng takiringeng. Ko meki sisumpung langsung. Iyako meki lolongeng syafaat, kiringengngi salawat. Apa yasengnge salawat paddongeng. Yasengnge bere selleng ucapan salam. Makanya iyatu ko sempajangnge, bere selleng tikiringengngi Nabitta, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Perlu cedde ujelaskan iya. Karena ini yang iyaro ku ilalenna sempajangnge engka tellu lappa. Eppa baca, istilahnya tiga bait baca itu, okko tahiyya. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Aja na sembarang tabacai. Nasaba iya bacae, narekko tabacai at-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah, gangka iyaro, itu pahalanya sama dengan haji dan umrah satu kali. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Itu sama pahalanya narekko to tudang siolong langsung ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Iya ku ibaca iye, pada appalanna narekko bersilaturahmiki lao ri sininna wallinna Puang Allah Ta'ala yang engkae ri lebo'na tanae. Dan inilah bacaan yang menyebabkan tempat kita itu diselamatkan. Nasaba assalamu alaina, tapassalama'ka Puang, wa ala ibadillahi sholihin, nennia atammu iya engkae soleh. Jadi iyatu idi, Pak Bu, ko to massempajang, yillau doangeng maneng tu ise'na kampongnge. Cuma megami tau baca de nissengngi bettuangenna. Onro tona napasiterru-terru, "Tahiyatul barakatuh salawatu wassalamu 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 asyhadu an la ilaha illallah." Awe, merru-merru bawang. Iya. Tapi de to nako tau cengkonge de, insyaallah. Budi. Nah, ini. Ndak usah saya larikan ke situ terlalu jauh. Salawat. Iya salawat e lokko Nabitta makkedaka onna dua. Iya ko makkedaki, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Engka malaeka laporo i lokko Puang Allah Ta'ala. Iya napenre lokko Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala siba malaeka na massalawa lokko ro tau massalawa na ciceng dibalas dengan 10 salawat. Naciceng bawang bere sellenna Puang Allah Ta'ala, paddoa salamakenna Puang Allah Ta'ala lokko ridi, genne ni pake salama lino akhirat. Apalagi ko 10. Iya mega nacapa tauwe, tapi irissappi hakikinna salawa'e. Aja tabaca bawangngi, apa namoda koro'e tu macca to massalawa. Iya. Tuh, burung beo macca mabbere selleng, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Itu, itu. Jadi engka tu naseng tau panrita pahakikie salawa lettu. Aja na salawa lobbangnge. Kiasa salawa lettu, irissengngi kenro iposisika bacae, niga ipangoloi baca. Makkedaki Allahu, Puang Allah Ta'ala tingngerang. Masolli, Puang Allah Ta'ala mopa tingngerang. Ala, nappai tagetteng. Muhammad, napalette lokko Nabitta. Jaji aja ni baca bawang. Iyaro paringngerangnge ko to makkeda, "Allahumma sholli ala Muhammad." Jadi Puang Allah Ta'ala, Allahu, tingngerangngi Puang Allah Ta'ala. Masolli, tingngerangngi Puang Allah Ta'ala. Ala, nappai tagetteng. Muhammad, tatilokko Nabitta. Iyaro riaseng salawa lettu. Aja ni baca bawang. Mega apa tu tau na baca bawang, sallu, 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 sallu. Apa iya mega makkokkoe witae mallellung egami. Eto? Padahal makkedai, "Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." De nakkeda aksaru amala, makkeda ahsanu. De nakkeda aksaru, yako makkeda aksaru nigi-nigi mega. Yako makkeda ahsanu yang terbaik. Jadi aja jo tallallu maega. Usahakangngi jolo tallallu makanja. Namo pitu mi ko makanja mui. Daripada 100 de sakaraga naseng. Ento? Kecuali matu maccani mappasisumpung, tanniana sikkiri, tapakkoro mani napake. Apa iya tu ko agamai engka sikkiri, engka tapakkoro. Iya ko tapakkoro dega baca, paringerrammi. Iya ko sikkiri lapaleng. Yang tu namanya baca subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar, itu sikkiri. Iya ko degaga baca, tapi merasakan kehadiran Allah, pada narekko to sibawa Puang Allah Ta'ala, menghadirkan dia, kemudian merasakan maderri serre bulu-bulue, kemudian itetti wae matae nasaba pappoji, sijammi tudang okko tu pigau iya tu, masaro lebbi inaiya massempajang sunna'e sisebbu rakanna. Jaji aja to ko engka tau tudang okko masigi e mammekko-mekko takkajenna-jenna, napacuku-cuku ulunna makkoe, aja takkeda maka toa kunru iye tamana masigi matinrona. De, aja kamma tau tafakkoro, de tu tulle kala ibadana. Namo massempajang sunnaki sisebbu raka, depa tulle dapi. Iya ko tapakkoro tennia baca, namo de nassikolangi tauwe. Iya ko sikkiri, iya apalappa, iya ko tapakkoro de. Nasaba merasakan kehadiran Allah. Iyanatu nakkeda tau panritae, makna dari kalimat "Wallahu aqrabu min hablil warid." Iyatu Puang Allah Ta'ala lebbi macawe inaiya ura allommu. Nasaba iya ura allongngi saliweng mopi. Tapi narekko paringngerang, langsung tembus silaleng. Nah. Jadi de to tu na tania baca. Nah, tania baca. Ko de nengka tassikola makkeda de jega sikolaku, Ustaz, saya ajana. Tapakanjaki bawanni assisumpungetta. Makanya ko to massempajang tu na to solli, merasakan kehadiran Allah. Jadi aja mu makkeda gurutta, dua ka dua rupa, tapi de to pasala ya. Ya ko engka iyaro menre e la yase, silahkan. Kang engka pake ro Mi'rajul Mukminin to, menre. Menre ko arasa. Iyanatu massempajang maka kedo kuma Allah. Metta ladde malaleng. Gitu. Kang kepake iyaro. Saya tidak salahkan. Iya ko iya toro taulle pasibettui, iya tu tapake. Kang iyaro tarekae laleng mi nakkibua tau panritae. Jaji iya ko tulle mola iyaro lalengnge nasicoco kita sedding tolai. Iya ko de tasicoco iyaro sappaki laleng leangnge tolai. Selama jalan itu tidak melanggar kaidah. Makanya engka tu tau ko melo massempajang makkeda Nuru Muhammad sempajang. Allah Ta'ala mappassempajang, watakkaleku pangolo ri Baitullah, nyawaku pangolo ri Baital Ma'mur. Kan kebaca iyaro. To? Sitongenna deni baca, yappejeppuemmi alewe. Pa makkeda tau panritae, nabitta mi bawang mulle tembusse siruntu Puang Allah Ta'ala. Pindahkan istilahnya energimu ke Rasulullah. Bere sellengi nabitta, engka tu nurna ku ilaleng alewe, jatu mupake mangolo. Pada mui HP we, engka signalna, engka nomoro HP. Iyaro signal e tapake mappasisumpung. Namo sideppe HP ko dega signalna, de to name sisambung. Tapi namo mabela ko makanja i signal e sisambung to, makko matitu sitongenna yasengnge paringerrang. Nggih. Tapahani kira-kira gangkero? Ya ko de tapahangi makunru tongengi. Nah, to. Iya, ini anunya. Makanya, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Tuli sibawaki tu Puang Allah Ta'ala kenroki monro. De nengka namabela Puangnge. Iyami tu namabela ko de tingerrangi. Iya tingerrangi tappa macawe. Jadi Allah jauh itu bukan karena jarak, bukan, tapi karena ingatan. Iya. Makitu. Makanya koneksikan terus. Makanya menggunakan dengan kalbu. Sikkiri. Tapi ya ko malam-malam mai tappa, namarejji-rejji sedding, aja na kalimat la ilaha illallah tabaca ko de tulle patabettui. Nappa gurongi tau panrita pattareka itu nasuroki cenga ko puraki massempajang subuh. Ko puraki massempajang subuh purani millodong, cengaki lao ko langie. Mengangkat sedikit kepala ke langit, kemudian baca, "Allah, Allah, Allah." Itu dengan tebal, sambil ditarik. Allah, kemudian merasakan kehadiran. Itu untuk memperkuat iman. Biasa mo tetesir. De nengka di, iya tu ipake ko takko makunru-kunru isa diteppa. Itu cengaki lokko langi e nappa ibaca Allah. Magai na Allah? Itu dalilnya jelas. "Wala zikrullahu akbar." zikir Allah itu besar. Iya. Makanya ko engka tau ipamada tu biasa bacangi tu. Suruh baca Allah, Allah. Ko de nalulle baca la ilaha illallah, cukup Allah. Nasaba makkedai, ka dua haddese'na metto, mega tu tau tolak iye. Padahal memang dua hadisnya. Makkeda, "Man akhiru kalami la ilaha illallah, fadahalal jannah." Yang kedua, "Man akhiru kalami Allah, fadahalal jannah." Dua metto haddese'na. Ciddi kalimat la ilaha illallah, ciddi kalimat Allah. Bahkan makkedai pattarekae, pattasawufue, narekko mubacai la ilaha nateppa leppu, itu bahaya. Justru itu fatal. Narekko mulalengengngi nakkeda la ilaha natakko mate, degaga puang. Itu yang bahaya. Makanya makkeda tau panrita langsung Allah, Allah, Allah. Magina kalimat la ilaha illallah, magina kalimat Allah, matania syahada. Padahal syahada e pattentui asellengengnge. Nasaba iya ko syahada, kedo mopa timue. Na iya ko tau madang, de nulle kedoe na iya tu timunna. Jadi iya ko makkedaki asyhadu alla, itu tarakka mopa rahangnge. Tapi iya ko makkedaki Allah, Allah, lilla mani kedo. Itu untuk dimudahkannya. Makanya ko meki matinro tabaca iyaro. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Iyaro ibaca matteru. Gangka tadde paringerang. Ipabbiasai alewe sebelum matinro, insya Allah ka menjelang kematian, iya tu kalimatnya akan muncul kembali. Iya. Makkitu sitongenna. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam membentuk pribadi peduli, yang peduli dan ringan berbagi. Iya ko paduliwi tauwe tu, maringeng mabbage, maringeng massidekka ro massu'na. Apa iya tu, tania tu tau sogi e massidekka, Pak. Tau masagenaemi. Paham ya? Tania tau sogi tu. Tau masagenaemi tu massidekka. Jadi aja tatajengngi aleta sogi, nappaki me massidekka. Nasaba iya ko makkeda sogi, Pak, wassidekkae, iya jabanna tamateppe. Nabitta makkeda, "Man lam yaskur qalilan, falam yaskur kasiran." Iya ko de nasukkuruki ko cedde, maladde pa ko maegai. Apalagi ko engka caleg makkeda, "Iya to ko iya menre lau bantu ko," aja memang tamateppe. Jadi na de memang ga bantuanna sebelumna. Iya na de na magala mabantui masyarakat e. Iya na de na magala kontroli keadaanna masyarakat e. Namo menre mancaji caleg makko mati itu. Iya, makkotiha. Makanya, karena itu kebiasaan. Jadi, iyaro tapahanga, makkeda tau masagenaemi tu massidekka, tania tau sogi. Tapi upasengngi assumbang memenni sebelum sogiki. Jadi, iyako kasiasiki, assidekka memenni. Pegai memenni passidekkata ri wettu kasiasitta. Makkeda magai, de natulle kalai passidekkata matu ko sogiki. De natullei. Walengngi contoh. Ko engka tau pa engka dina 10 sebbu. 10 mi sebbu dina. Nassumbangengngi 5 sebbu. Berarti 50% dina nabbereng. Iyako tau sogi nengka dina 1 miliar, namelo maccio rio na tau kasi-asie 50% me nabberengnge, 500 pa juta nassumbangeng nappa pada. Mapeddi ulu. Makanya agama itu hitung persen, Pak. Dia tidak melihat hitungan harta. Zakat itu tidak pernah berubah, tetap 2,5. 100 juta dimu, 2,5% zakatnya. 1 miliar dimu, 2,5% juga zakatnya. 100 miliar tetap 2,5. Dena berubah. Jadi iyaro nillaue Puang Allah Ta'ala de nengka napenre'i, toli persenna mi nabilang, 2,5%, 2,5%. Makanya ko engka tau kasiasi nengka dina 100 sebbu, nassumbangengngi 50 sebbu, berarti 50% waramparanna nabbereng. Na iya ko tau sogi 1 miliar dina nappa yillau 50%, mapeddi ulu. Apa 500 patu juta nappa pada. Makanya bersedekahlah di waktu engkau miskin, karena sedekahmu di saat miskin, nanti kelak kalau kau kaya tidak mampu lagi mengikuti itu. Aja tacapai passidekkana tau kasiasie, Pak. Itu nilainya besar itu. Iya. Iya. Makanya ko tau sogi massemmemmi tu 5 juta. Ya ko tau kasiasi maddareke ni ya tu ko. Kan begitu. Tapi dermawan. Pak, ya ko meki angga tau kanja abessa bawang ni. Iya ko passempajangi te deni angga tau kanja, makkedami te tau mateppe. Nia ko passempajang masekke, makkeda tu te passempajang bawang. Tisemu yasengnge passempajang bawang, passempajang lasuna. Payasengnge tu bawang lasuna. Magi niaseng lasuna, iya tu lasuna degaga ise'na, oli mammesseng. Iya, ilelle i oli, silalle oli, ilalle ampu'na mani laleng, bettuanna passempajang dega ise'na. Makitu, iya tu ampai yasengnge tau kanja, tau mabessae. Iya, iya tu ampai nattengngi nabitta masekke. Iya ko engka gaga inasu itaroi malawi-lawi nangka tawana bali bolata. Namo engka sussa, de to nato sisala nasaba ningngerangi pappedecetta. Iya makkokko ate makkatanre palla'mi. Apalagi ko BTN, asenna mopa BTN, bangunan tidak normal. Mabbali bola de nasisseng. Iya. Maderri mate bali bolana de nissengngi. 5 taungngi malasa bali bolana de nengka nissengngi, menre bani bendera putih naseng mate bali bolae. Napodaing kada malasa memang gi, makkeda keluargana ye 5 taunni malasa. Na de nengka na bersilaturahmi padahal situmpu bolana. Itu bahayanya, Pak. Iya ko kampong makkoe namo 3 kilo bolana teni aku tenang nisseng kadokku itu cappa'na kampongnge bolana. Iya ko BTN bali bolana de nisseng. Palingan makkedami balo siaga. Iya. Coba bahayana, Pak. Make ga tau makkokko apa makaleleangngi. Lettu Malaysia rekreasi, lettu Singapura rekreasi, bali bolana de nengka nalejjai bolana. Belana lao rekreasi. Iya. Umrah bola-bali. Padahal engkai bali bolana de nasiaga, de gaga anrena. Iya. Tabbeka tellu sitaung menre umrah. Saya tidak melarang ibu bapak ibu naik umrah. Tapi umrah itu adalah ibadah pribadi, bukan ibadah sosial. Iya ko deni tarima umrata, sabbaraki. Dena bertambah apalanna. Iya ko engka icata apalanna seko tomi tu. Tapi iya ko engka bali bolata kasiasi massikola anakna, taungkosoki anakna massikola, dena paja tattamba apalatta matteru. Bukan mai, siaga nenreka te umrah makkokko abu e? 30? 32. Engka to 35. Engka to 36. Iye. Tarola 30 juta. Meki galolongang appalang umrah, de talo umrah. Appalanna mi lolongang. Engka sempajang sunna duha dua rakang. Itu dena to melo sele appalang haji dan umrah nasa Nabi ko suri monri matu. Itu. Yang kedua, assempajang sunnaki patanraka yolona assara itu sama dengan umrah satu kali. Sianraka sempajang sunnata yolona assara di? Dua. Oh, minimalis. Sholat sunnah minimalis. Iya tu sempajang sunnah e, appa yolona assara. Monrina assara, yolona mangaribi dua, untuk meloe, yako ceaki aja na. Pak, makkeda Nabi, "Sallu qablal maghribi, sallu qablal maghribi, sallu qablal maghribi liman sya'a." Yolona issae engka dallele makkeda dua rakang, engka to makkeda degaga. Jaji engka haddesa tu makkeda tidak ada sholat sunnah sebelum isya. Engka to makkeda engka dua rakang. Tapi iyako to melo makkatenni ko dallelewe, dua dallele napake. Likulli bainal azani wal iqamah rakaataini. Tungke-tungke pallawangenna bangnge sibawa kamae dua rakang sempajang. Makanya idi pabbangnge aja na to langsung kama ko to pura mase bang. Apa iya tu bangnge pangolli. Iya ko tolli itae aja tasalaiwi. Tapahanni? De to kaje na langsung kama pabbangnge okkoe? Iye, iyanatu nakkeda Nabitta, "Likulli bainal azani wal iqamah," tungke-tungke pallawangenna bangnge sibawa kamae dua rakang sempajang. Engka sempajang sunna itu mattajeng-tajeng. Na iya ko sahabae massempajang sunna tu ta30 aya nabaca. Iye, yopu idi ko to massempajang sunna maderri de nitaripa nguppu. Makko aga koe? Makko aja tassakka. Wisseng. Iya. Jadi, yolo imonrinna issae, Pak. Usahakan iya imonrinna issae aja tasalai iya patanrakangnge. Makkedai alena pangulutta Aisyah, narampe ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam berwasiat, nigi-nigi massempajang sunna patanrakangngi monrinna issae, padai appalanna narekko massempajang sunnai empat rakaat di malam Lailatul Qadar. Berarti 400.000 rakaat nilainya itu. Ini yang banyak orang tidak amalkan, Pak, Bu. Sianrakangi di sempajang sunna te monrinna issae? Dua tomi minimalis. Itu. Iya. Pagenna iya, Pak, tak dua rakanna ci dibere selleng. Aja na langsung eppa, dua rakaat satu salam. Makkeda sempajang aga senna? Sempajang sunna rawatib Isya ba'diyah. Eppa rakanna, dena dua. Yolona subuh e dua. Iyami yolona subuh e aja lalo tasalaiwi. Pamake Nabitta, "Rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Dua rakaat sempajang sunna yolona sempajang subuh e masero lebbi na iya lino lolo lise. Iya di paggalungnge aja tamasija no, idi padangkangnge pappasae aja tamasija jokka. Aja je na to masija lao sappa dalle, nopi manu e nappaki massappa dalle. Iya ko menre ni manu e maccekkeng, api sau toni. Makkomogaro. Apa iya tu manu e patokang, de naoni tu ko de naruntu malaeka. Tania manu birang, manu lai. Ya, Pak, ko manu birang tu makoto mi de naoni. Paham ya? Ini tu nakkeda Nabitta, kalau ayam berbunyi, ayam jantan itu berdoalah. Karena sesungguhnya dia bisa melihat malaikat. Makanya kega wettu noni manu'e, nomoro siddi jam-jam 1 malam. Itu malaikat turun, malaikat rahmat di sepertiga malam. Naita tu malaika e no, makanya moni manu'e tu. Yang kedua, melo tama subuh. Moni to tu, nasaba noi malaikat penjaga siang. Iyanatu nakkeda di waktu sahara. Makanya dalam ayat itu, "Wabil azhari hum yastaghfirun." Yopi di komoni manu'e to mattili mi nasab bello paoninna. Pappacekkeng iya tu. Iya, ini, iya. Jadi makanya iman itu susah. Kadang pesannya dia tangkap, dia tidak tangkap hakikatnya. Natikkengngi oninna, de natikkengngi pesanna. Pada ko engka tau bang, makkeda nengka pabbangnge asyhadu, asyhadu. Nah, sekania tu yanu bang asyhadu Allah, asyhadu, asyhadu. Padahal tennia iyaro mi parotes. Kedo moga atie lao mabbere jama narekko yolliki. Iya. Saya itu ndak pernah protes-protes orang begitu, Pak. Ya ko makko memang tiro teppuan aja na tapaso protesi. Pak, namope ko bate teppattuji pede lekomi. Pak, makko metto meni ronatta. Apalagi engka memang to tu tau makeddo lillana. Apalagi ko pangaji riolo, marejji tu ipattuju. Iya. Ya tiya kongkai mappa nakkadami, "Wairil ma'dubi alaihin waladdallin." Ai, de naupaja parotesi. Makko metto meni ro kasi. Makkada salah ga, Ustaz? De na salah, de mi natuju. Pak, yasengnge salah nisseng coco'e, tapi ka de nissengngi, makko metto mi ro nissengnge, maka Allah mengampuni itu karena itu bukan kesalahan. Tapi iya ko tau macca makkuaro, salah-salani tu. Makanya kita sebenarnya kalau kaidah, de nawedding mancaji makmum tu tau makanja'e bacana, ri monrinna tau de na makanja bacana. Madosa iya tu. Makanya aja memang najadi tau makanja bacata aja je tamakuttu mancaji imang. Pa makatotu ga tau makanja bacana cia mancaji imang. Pa iya mettu imangnge, pa jama-jamang mate. Pa iya pa nangka tolai ko matei. Iya, jama-jamang mate iya tu, pa mate pi nappa engka pattolana, iya ko kepala desa, nda, nappai sitau mega di messelle. Pak Desa di? Iya. Lai panrei ti, nappai suro lo mattodo maderri depa napaja mapasse timunna natennenya natoddo. Tegere. Iya. Tapi de to nako atekko di. Iya. Maka terra jancina naseng, insya Allah. Iya kogi majjanci. Ene Pak Haji, latinro latunru saka sito. Iya kogi majjanci tu dua tu insya Allah nah. Nakkeda insya Allah, taroi manessa. Insya Allah mutoddo ga atau insya Allah de. Itu. Nakkeda bawami insya Allah. De sakkedaga tu nase laleng atinna makkeda insya Allah de utoddokko. Itu. Jadi aja na makanja materra jancinna. Nah, itu. Iya, jadi makanya saya wasiatkan, kita dalam hidup ini, tapakanjaki, yaitu ampai ko mammaulu ite sipa'na Nabitta meaccori, yaitu ampai batang loka yala, batang utti. Iyaro de tu gaga batang loka majjekko malempu maneng. Iya, lempuki. Inatu nakkeda falsafana Ogi, tetto batakko nasaba lempu, mubessi kelli nasaba getteng, akkawaliko nasaba ada tongeng, musanre ri indo ambo tamappasileangeng. Alai sipa'na wae, nalai mariawae, na mega kegunanna lao padanna ripancaji. Itu wasiat itu. Iya. Makanya tu batang loka yala. Nappani loka itu talalle'ni gare bura'na tanna pada-pada saliwa sibai laleng. Pede ilalle itu pede mapaccing. Bettuanganna pangkaukemmu, bicarammu, ateka'mu, minasammu pappada-pada maneng. Aja na leammu pau, leammu pogau. Iya ko kuyolota makkeda iye, sisenna deki gaga nasabbi iye. Itu makaega. Itu pasang itu. Yang ketiga, iyatu lokae de napaja menre colli nako de napura mabbua. Iya tetap bangi pasti menre maccolli. Iya toko purai mabbua de namelo menre collina. Aga napasang, makkeda lokae de umelo mate ko depa gaga assele uparole. Engka pa bokong usalai nappa weddingnga mate. Tu loka itu. Itulah pesan untuk orang-orang yang memegang jabatan, Pak. Aja musalai kaderamu narekko de namadeceng kampungmu. Iya. Kepala desa, poda makkoro. DPRD, poda makkoro. Provinsi, begitu. Pada Pak Haji, dia sudah memberikan bukti, maka dia nabantuki. AC. Nabantu topi listrik e. Menyanyawana Pak Haji, matinro mi okko bolana nalolongang appalang. Iya, karena itu kan penerangan. Napake te massempajang, napake te mangaji, jala pahalana alena. Bahkan pahala yang paling bagus itu, Pak, ko to melo malalung appalang mengalirkan air. Sumur bor, itu paling bagus. Napake te majjenne malolongangi. Massolo iyaro wae sisa jenne na te ninungi bere-bere na temme, de napaja makkeappalang matteru. Dihisap oleh tanaman, kemudian tumbuh berbuah, itu bersedekah terus. Itu mengalirkan air. Ya, aja to sita salah paham, maka dipassolo wae galunna te matanre appalanna. De, mengalirkan air. Mega to tu mapi ponco pikirina nasa waya pale matanre appalanna mappassolo wae. Iya. Nah, itu besar pahalanya itu. Makanya sumur bor, kongka masigi nangka sumur bor, usahakan nangka andilta. Iya, usahakan nangka andilta. Sama dengan listrik masjid. Itu pahalanya. Ya, ko de tulle makkeda wae marsuli maneng itu, Ustaz, magampang. Ko ratelli. Maka de najarani je tau mangaji, Ustaz. Ma-HP mani. Ko makkiro pe sujadang imang. Apa de tu gaga masigi de ga imanna? Ko mabbere jama ita tata talisa okko kalamane monri maderri kosong. De to gaje na mega mopa bere jama na tekko e. De seddi na mega samanna dua sap misi, sap misi polo ko aroane. Makkoga? Iya. Maka topi rukka ko pura ikama tae. Makko aga? Deto? Oh, engka tu pabbere jama, Pak, siakkatenniangeng lima bellisi tama ranaka. Iya tu tuli mannennae ko purani kama tae. Iya. Tasakkamai makkeda salamani ko mabbere jama ki, maega tu pabbere jama, Pak, tama ranaka. Neddangi mange roko, neddangi mange suju, okko haddesae, Makkedai Nabitta, dia akan masuk ke dalam neraka dan dibangkitkan di dalam api neraka dengan kepalanya diganti dengan kepala binatang. Itu bahayana. Biasa engka uruntu, Pak, nappai makkeda imangnge, Allah, tapparokoni. Lati pendapana naseng, engka je haddesa nabaca ustaz e, makkeda nigi-nigi la yolongi imangnge, iyatotu la yolongi imangnge tama suruga. Cocok, cocok iyaro, tapi tania haddesa sempajang. Makkadami nigi-nigi la yolongngi imangnge engka ko masigi'e. Itu bisa mendahului imam masuk surga. Bettuangenna depa naissa nengka, depa naloro nengka. Maele lao masigi'e mattajeng wettu. Tennia iyaro medda imangnge roko. Makanya di imangnge, tapi malolo-lolo moi matta di. Pak, mega toje tu makasi matoa ladda, tapi memang imangnge harus engka imam matoa. Iye, iyatu imangnge sibawa pegawai sara'e mesti engka tau matoa yala, aja na malolo maneng. Apa engka tu laleng makkeda iyako purai mappacuru tauwe de nawedding mappasuru. Iye. Tapahani ga? Iye. Engka haddese'na ero. Makkeda tau purai mappacuru aja tappasuru. Makanya ko engka imang tau matoa ka manessa de. Iyanaro yala pappasuru. Jaji aja takkeda maji nengka tau matoa yakka de, engka wettunna nipake. Pak, iyako lato-lato ni de na mungkin mappacuru. Iyako pura manengngi mappacuru i pegawai sara imangnge maloloe, iyalani iyaro matoae de nappacuru, kade ko mappasuru. Tapahanni? Iyako de tapahangi makunru tongengngi. To? Kemudian, iyatu nabitta maka memettui bessa. De namenonroi di kantonna. Selalu berbagi. Aja muidi taccori ladda iyaro, iyamoro bawa passidekkata. Ko de tulle subuh-subuh na massidekkaki. Aja mo de na mega, namo 2000 mi setiap subuh. Ya riaseng sedekah subuh. Supaya nillau doangengngi malaeka. De na pada tu ko loroi siba ko subuh ko to massidekka. Iya ko loroi siddi mani kalompok malaeka millau doangengngi. Iya mani jaga essoe. Tapi iya ko subui dua, pajaga malam dan pajaga siang ketemu, makanya mega millau doangengngi. Iyanatu nakkeda Nabitta, namo cedde mi ko mannennungeng moi. Pa engka to tu tau tassiratu sebbu tapi ciceng siuleng. Nasa daripada 2000 sesso. Nannami tu pulona. Iyako 100.000 siuleng ciceng, tau sicengi mani. Makanja sa, tapi rogiki, apa iyatu malaekae iyami nillau doang ko massumbangi. Iyako tanggala siddi tassumbang millau doangi, makkeda malaeka to istirahat pasi tanggala siddi pasi matu nillau doang. Siuleng malaeka istirahat. Makkiro. Makanya biarkan dia mendoakan kita setiap hari. Nah. Tapahan ya? Jadi aja takkeda ucicengi mia de, istiqomahkan saja. Iyako pabbalu, setiap ala pangelli pammulangnge langsung yassidekkang. Iyanaro yaseng mula balu. Tapahanni? Iyo poidi lairakko otai. Nappa yabbampang okko balu-balue. Apa natattekang okko linrona nappa nassillikang. Oh, makunru memang. Pura sileppi yaccillikassi. Sebenarnya yasengnge mula balu, pammulangnge nalengi Puang Allah Ta'ala dalle ri wettu ele'e, langsung yassidekkang, nappa ipake millau doang. Makkeda, "Polokku idi Puang, uparewakengngi pema, talomoiyangnga dalle'ku." Degaga tau bangkarro usahana ko iyatu namalkan. Iyanatu nakkeda mula balu. De namelo mabberengngi tu ko mula balu, nasaba melo iko engka ellinna nassumbangengngi. Aja mo tabbere manengngi. Aja mo, misalnya makkeda 100.000, talani 5.000 tassidekkangngi. Dari situ makkeda 5.000, tasele iko ro 5.000, tapi makkeda pappedalle pamulaku po parewa ku idi. Degaga tau nanre api onronna mabbalu ko iyatu napake. Iyanatu passabareng Nabi Ibrahim, setiap dia mau makan, kui palennakang yanre ko benena, sappa tau kasiasi nolli nasibawangi manre. De nanre Nabi Ibrahim anrena ko de napanre iya nanae joloe. Apa yang terjadi? Laiyappeang tamo ko api 40 essona 40 wenninna de nanre api. Pak de namelo apie tunui watakkalena tau mapaccingnge. Sipa'na apie de nattunu. Makanya ko engka pasa tuli nanre api tau masekke ko tilaleng. Iya, itu aja kuncinya. Bolata makoto, assidekkaki tolak bala. Nasaba iyako massamangngi abalae sibawa passidekkae, de nengka nalaiyolo passidekkae, tuli laiyoloi passidekkae. De nengka nilaiyolo. Nappa, as-sadaqatu tadfa'ul bala, iyatu passidekkae natolak abalae. Kemudian, dawu mardakum bissadaqah, buraiwi lasammu nasaba passidekka. Iyako engka tau engka lasanna, na de nissa dottoroe kadaga, de nissengngi nakkadai, de nirissa kadaga tu lasammu, passidekka na tapake. Tapi iyatu passidekkae matingka-tingka, engka passidekka wedding dipake bertawassul, wedding dipake mappasau lasa. Tennia iyatu makkeda, "Karena Allah 10.000," tania, tania. Atau tanpa nama 100.000, tania. Kega passidekka wedding dipake mabbura. Iyako engka tau millau sumbangeng, talengngi goncing onro dita. Iya. Biasa mo tapake. De nengka di? Apa iyaro idi tappa maraja bata-bata, iyako nacappuri. Nah, itu. Iyako de tullei, nasaba itu di atas. Itu yang paling tinggi dalam sedekah. Engka tu tau sogina Massere, saya diceritakan oleh salah satu alumni Universitas Al-Azhar Kairo, gurutta juga Farid itu pernah bicarakan itu. Makkeda engka tau sogi, iyako nadapi wettunna melo ibantu mahasiswa okko Universitas Al-Azhar Kairo beasiswa, nabbere bawami gonci pettidina. Nalengngi bendaharana Al-Azhar makkeda, "Engke onro dikue, laono muala, aja nawitai. Iyako kurangi podangnga, iyako engka sesanna taromoi." Tapi apa yang terjadi, Pak? Menurut penyampaianna gurutta ro, makkeda duangngesso ko purai nala tauwe, nalo bukkai onro dina justru penuh uang kembali. Tu barakka'na. Iyanatu nakkeda namotu gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, menurut yang saya dengar, makkeda kenro-kenroi napasellu limanna, pasti ko engka tau butuh di, engka naruntu okko tu. Jadi ATM-na gurutta iyatu taniana ATM pada idi. Nasaba dimanapun Allah bisa menetapkan rezekinya. Innallaha yarzuqu may yasha bighairi hisab. Jaji dena namaloli perantara itu. Iya, ko nulle ni pake ta iyatu tapi marajing-rajing. Pattulia ridi ta iya manoko cappui. Ah, iya. Kalau tidak bisa pakai yang kedua, engka yang kedua. Aga? Tapammessengi dita ko kantotta. Aja titai makkeda di siaga. Di 100, di 50 tapammesseng koro. Iyana lalo celengengnge akkapejjenni, talai silampa, dua lampa gi nappa tassumbangeng. Aja titai makkeda siaga. Itu hadis qudsi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi atakku malengnga de nabilangengnga nalengnga, de to bilangengngi uparewakengngi. Nah, itu juga bisa. Passidekka deni risseng makkeda siaga, yopu idi maderri pa iya, igettengi na di 100 tappa isoro tamo. Oh, salah gettengi gare. Iya. Gitu. Deto nako ko di? Oh iya. Itu yang kedua. Tapi engka to tu amalan makanja, sappaki sikola atau pondok pakkapala, atau engka onroang anak-anak massikola, tasappai makkeda engka ga tau kasiasi okko massikola, engka ga anak yatim. Aja titai makkeda niga, takkutana banni asenna. Yako makkedai gurunna engka, tapodanni. Aja na tapasiruntu'ka, tapi iyatu nana iya pawajarengngi pakkamajana uleng-uleng. Ndak usah saya lihat orangnya. Tapi aja to tapodangi iyatu nanae makkeda iya wajarekko. Marejji mopa nola tauwe. Iya maega makkoko apa ipasipulung anak yatingnge nappa isoting. Ni bagian ampello. To, biasa jama-jamanna caleg. Tapi tania to Pak Haji, tania. Tania Pak Haji. Jadi itu jangan dibuka. Rahasiakan. Magai Nabi lakukan itu. Menyuapi orang Yahudi yang buta itu di pintu pasar. De' nissengngi makkeda niga tau timpui, padahal Nabitta. Setiap waktu makan Nabi datang menyuapi. Magi nengka malam makkoro, makkeda to panrita pahakikie, mursyid kami mengatakan, iyako engka tau mubantu na de'na muissengngi kada niga tau mubantu, iyako engka sussa moloi, engka tau nautusu Puang Allah Ta'ala bantu ko de' muissengngi makkeda niga. Itu kuncinya. Nappani matu ko suri monri di padang mahsyar, ipallala tauwe, laiculi ko malaika'e, nibawa ko lokko onrong makanja'e. Makanya itu mengatakan dalam hadis itu, "Fulan bin Fulan, kami jalan bersama." Makkeda matu ero sibawanna, "Engka mui je wita, ya nonna Puang, okko malala sibawa, ya mana teppa tadde bawang." Kemudian Allah mengatakan, "Tidak usah kau cari. Aja namusappai, nasaba malaikatku telah mengambil dan dia bawa ke tempat yang baik." Jadi, ko engka tau punna ibadah rahasia begitu. Termasuk sholat malam, Pak, Bu. Sempajang tahajud. Matinro maneng ite nappaki moto makkasiwiang. Itu juga rahasia. Makanya ko meki tama suruga, masagena lolengnge tola tama suruga, de tantri tama suruga, tellu mo tajama. Nomoro siddi, wala i deceng tau mappeja lokko riko. Ko engka tau masekke, abessaki. Aja ko masekke te, masekke tokki. Pak mega to tu to nasa de to siakkaperreng barenna cau. Siselle mo tu aje nasa laiyolo. Ei, bukan ihsan itu. Iya ko mabessa ite na to mabessa mappasiwala deceng mi asenna. Tapi iya ko masekke ite na to mabessa to makkibua deceng asenna, itulah ihsan. Yang kedua, kalau nak walai deceng to mappejae lokko ridi, yang kedua, oto ko makkasiwiang ri wettu mammana-mana tinrona te itu sempajang tahajud. Yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinreng aja umpodang. Bali bolata maccicil motoro, idi paleppai. Insya Allah tamaki suruga. Masagena lalengnge tola. De tanteri. Nggih. Itu yadkhulunal jannata salam. Masagena lalengnge nola. Iya. Tulle ga mola? Iyampai antri. Pade tulle mola. 1000 tau dalle ko engka ciddi. Iya ko engka tau engka inrenna makkedami idi balu gimpe bawani naiya melli. Oh, itu bahaya itu, Pak, Bu. Itu ndak boleh. Aja tasussai padatta rupa tau, tabantui. Kemudian yang terakhir, ini sudah 10.30, Pak. Iya, pas 10.30. Saya sudah 1 jam ceramah. Iya. Makkuye. Kan Nabitta, aga modala wedding walengi. Sebab iya ku iya tu tabawae cappu mo matu. Tapi barakka iya tu, Bu. Barakka. Tanrei, tapanreangengngi anakta. Karena berkah maulid itu luar biasa, Pak. Man a'tama dirhanan, man asdaqa dirhanan, faqad sababa li qiraati maulidin nabi, la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Makanya sitongenna ko to mammaulu tu suroki massidekka, termasuk tello e aga, cuma ko miwi tapenra, Pak, mega ladde igattung. Namo kacang engka to. Indomie engka to. Iya to matoatta riolo tu tellomi nagattu, nasaba iyaro tello e dega makanja libunna, itu simbol manusia. Makkeda iya tu te dega sukku, Pak, pasti engka kekuranganna. Namo ustaz. Makkedaki ustaz makanja engka kekuranganna. Pu imam makkoto, degaga tau dega kekuranganna, Pak. Bahkan engka yasa dosa langganang. Iya, purani natobakang najama si. Iya, ada dosa langganan itu. Kada astagfirullah, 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 astagfirullah. Matu tu manenna si, astagfirullah. Dena makkoa, engka metto yaseng. Dan itu berulang, berbolak-balik kita bertaubat. Dan Allah suka orang yang berbolak-balik bertaubat. Itu makanya tello itu dega makanja libunna. Itu simbol untuk kita. Degaga tau sukku, Pak. Nappani ibadah itu makkotong, engka tau rajin massidekka, engka to tau rajin massempajang sunna, engka to tau rajin mappuasa. Masing-masing beda, Pak. Engka tau ko isuroi mappuasa magala, engka to tau makkeda, "Iyatu lagi ramalangnge seddi sipanrasa-rasai." Iya, engka tau ko isuroi massumbang, "Oh, de je gacia ulu cia aje." Nage naseng makani atu nyameng, idi sidadda manrasa-rasaiwi nappai ko memang nyameng-nyamengi. Degere. Itu sama ko tu. Tau Sekke iya tu, kikiri gala tembo rako kala bocakkong. Iya. Iya. Engka mako tu, Pak Bu. Makanya saya wasiatkan. Makanya dalam kehidupan ini, Pak, usahakan. Iya ko makanjai, tapakanjaki bawang ero. Kega tonroi, kega tonroi makappo. Makanya sempajang sunna iya, iya tona tu pannennungan. Nanti kalau kau akan mendapatkan surga dengan sholat sunatmu. Nasaba okki tu lete pammasena sibawa Puang Allah Taala sibawa syafaatna Nabitta. Iya ko makkeda sumbangan, okki pasti dakkai matu musalama. Jadi masing-masing silahkan jalankan. Nappa aja tacapai pada tarupa tau, karena kadang satu orang itu punya amal rahasia di hadapan Allah. Ya aja takkeda yan kenya tianu maka kunraja. Jangan. Ya ko meki rosi masigi ta doakan orang. Pu Imang tillau dongengi. Ya, itu tellu tu tau matengnga matinro, Pak. Nomor sidi imang, yang kedua kepala desa, yang ketiga ustaz. Mesti monri matinro, iya tu matinro mana pi rakyat na nappa matinro alena. Makanya tu imangnge aja tasalai masigi ko puraki massempajang issa narekko de tillau dongengi issa na kampongnge. Makkotoro ko pura massempajang subuh. Maka apa tu ega imang massikkiri mopi te napaddeani lampu e nadde. Toh, de to nakko imanna cengko, de to, de to. To. Ha? Pu Imang, makkotoro ko wenni meki matinro, akkapitu taccanneri kampongnge. Pak Desa, taccanneri kampongnge akkapitu. Aga yaseng paccanneri kampongnge akkapitu, aja naidi jokka, tillau doangeng ini passalama isa'na kampongnge. Iya kongkai mappattolina paccanneri paddoangeng asalama isa'na kamponna, iya kongkai isa kampong okko tu me mate pasti nisseng. Karena nanippi iya tu mapparamisi. Karena dia sudah diangkat menjadi wali oleh Allah untuk mengikat itu. Tasakamai magampa jamanna itu imangnge, Pak, makarajing. Makarajing. Itu ampai caka mancaji imang. Makanya mako to makmu ya naroko to roko. Ya ko malessi accuri, kui parotes masuk. Ma malessi, pu imang malessi. Tau tanaiwi. Imangnge ni peppe matu ko masala-sala kada iya je pale makalessi massempajang. Iya, iya. Iya, tiap maka nyamang, Pak. De melo maka nyamang. Makanya kalau di kita ikut sholat, ko meki malalung apalanga, tapi aja nero pokok. Okkui monrinna imangnge sebelah kanan. Ashabul yamin. Di sini yang didoakan malaikat yang ke sana. Tasakamai kada saat pertama makanja mana, makanja memang, tapi yang paling utama di sebelah kanan. Tapi de nawedding dipake tongang iro, palo basi matu ko kiri. Atau takkalangi sisangi bawai Pu Imang lo koro sunna. Nonri kana mana tauwe. Itu padilah, makanya hukum tidak boleh berubah. Imonrinna imangnge kaminang makanja pitu tau. Pitu tau okkoe, tapi aja tosi tamacapa lo tettong okko ko de namakanja bacata. Salah kamai bacana imangnge na de gattolai. Pak mega to tu tau taru-taru la yolo nasa makanja okoro, salah imangnge de nissengi, mammenyem. Iya. Makitu. Makanya itu berat, apalagi masjid itu cocok sekali. Engka pintu darurat. Karena mihrab kita ini kan maju. Sebenarnya kan mihrab dulu Nabi itu di belakang. Nanti diikuti itu sehingga ada maju ke depan begini. Kemudian ada pintu samping. Itu pintu darurat. Ya ko rusak i jenne na imangnge engka nola massu. Engka apa tu masigi tatutup pengu okoro. Kega meno la imangnge ko rusak jenne, masa belu lupa lo monri. Ini yang banyak orang ndak tahu, Pak. Makanya pintu yang ini ndak boleh ditutup sebenarnya. Itu jalur khusus untuk imam. Jadi Pu Imang iya patatama masigi ko kama i tau ko kiro massempajang sunna. Ko nulle pannennungengi tellu tau moto lima sempajang sunna ko ri laleng, selesai doa bersama kembali sholat sunat, maka de gurutta pahakikie, de namate iya tu imangnge ko de nasiruntu nabitta. Ya to tu barakkana. Makanya di imangnge aja tolai pintunna makmungnge, khusus pintutta tola. Maka apa tu ega imang namo pintu makkunrai nola to. Itu ga mappole monri ni pole banre ni maga naje itu. Makanya imam-imam besar itu di masjid-masjid khusus kita tidak lihat lewat di mana dia. Kama pi tauwe nappa engka mubba tu. Itu khususnya itu. Dena sembarang tau mola iya tu, Pak. Tapi ya ko iya tu nola tengka barakka na lolong. Itu diberikan kekhususan. Iya. Jadi ampai makkada dena sembarang tu. Aja taganggu imatte kongka imatto liaro nabaca pesanni re. Pak engka to tu makmu nasa yang kasiatu imam wadduha. Itu. Nah, saya itu kualena wadduha tu. Wah, itu gare nasa natu tana wadduha, wadduha. Pesanni kongkona nabaca. Engka sahabatna Nabitta, Pak, 5 taungngi mancaji matoli kulu Allahu naganrusu. Laiparotes, makkeda iya ko mucecce, jamo maccio. Iya maniro napau. Jamo maccio ko muceccei, nabaca matoje sura leangnge. Ilaporo ko Nabitta, makkeda Nabitta, "Ulliranga." Sana yolli, makkeda tuli Qul Huwallahu je gare mubaca, nasa memang ya Rasulullah. Makkeda Nabitta, "Maga memangi?" Nasa iya paje sedding namanyameng kau husukaku sempajaku ko baca Qul Huwallahu. Nasaba iya Qul Huwallahu Puang Allah Ta'ala mana najello. Makkeda Nabitta, "Silalona napodangnga malaeka'e, nasaba pappojimmu ko Qul Huwallahu, sibawa ko matu tama suruga." Nappani ana ganrusu. Maderrini nabaca tabbe katellu napperroko. Itu jadi aja pesangi, nyamanna tu ko ongkona te nabaca itu terkoneksi. Nggih. Engka meto tu sura siattaki makkeda manyameng sedia ku iya ubaca, silakan pakai itu. Kala itu menjadi syafaat. Iya, aja tacapa isu. Namo inna attaenami. Iya, makkeda to ko iya dainna attaena Alam Nasra de. Nah, itu. Kemudian penutup, saya tadi wasiatkan itu, kemudian aja tasisala-sala. Ini penting saya sampaikan. Aja kasi tasisala-sala. Gara-gara pemilihan kepala desa, pemilihan calon legislatif aja. Iyaro pemimpitta, calon pemimpitta mau naik itu hanya untuk niatnya memperbaiki kampung. Melo maneng itu padecengi lise'na kampongnge. Aja kamma tadukungi tau melo e padecengi kampongnge, na idi solangi kampongnge. Saba sisala-salaki, de tu tapaja sisala ko gara-gara pemilihan mi pasisalai. Pa na selesai singke situ matu presiden. Selesai presiden kamu pati monrinna. De tu lima peddisiki materru. Iya, makanya aja. Silahkan istiharakan, tapi ya ko iya, ya ko engka ko kampotta, tassiddiwi. Tassiddiwi. Masiriki tu ko isa'na kampotta de nenre. Nappani ko menre ite ko kampotta, masa de newaiki na kampotta nonroi. Kan makkiro. Jadi makkomi tu ko iya, Pak, tassiddiwi. Pada Pak Haji engka bantuanna, de to kan decemmo. De wakkada todoi, tapi makkadaka, til tabantui. Idi mani. Makkiro. Apa de nasambuta beliau, mitoi gare ko makkeda makampanye si matu. De, saya itu kan begitu, Pak. Dan saya memang selalu mengatakan, tidak. Iya ko engka caleg massogo, aja talai. Aja talai ko massogoi. Apa iya tu sogo, de namadosa. De tu namadosa. Tapi aja talai. Makkeda napassidakkami, talai ko passidakka. Iya ko makkeda tatanai memang ni aga je iye, makkeda passidakka ya, alami. Namo siaga ko passidakkamo, iyami ko passogo aja talai. Makkeda, "He, walekko tapi toddoka, iya ko de mutoddoka wale tu pemang." Iko mani aja talai. Iya. Usahakan. Iya ridi kongka caleg kongka passidakka tabbereng, niatkan. Iya ko de utarimai Puang okko lino hajakko ko pesuri monri walai. Lino akhirat. Insya Allah. Na napurai pattentu depa tajaji, napura pattentu garisi kehidupannya Puang Allah Ta'ala. Itu sudah dicatat di Lauhul Mahfuz. Marakkoni tintae, talleppini kittae, mabbirini polopengnge, sudah dicatat di Lauhul Mahfuz. Cuma kita melalui prosesnya. Jadi kuncinya begitu. Aja tama mappeddi ulu, jalani saja. Dua mi tugasta, millau doanna berusaha. Maka teruslah berjalan mengajak orang kebaikan, tillaui nadukungi tauwe, tillaui supaya nillau doangangi tauwe, dan berusaha. Setelah itu berdoa. Urusanna menre atau de, urusanna Puang Allah Ta'ala. Itu aja kuncinya. Makanya idi masyarakat aja tasisala-sala, makkadaka onna tau massogo siba tau isogo de namadosa, tamami ranaka. Itu, iya, aja. Makanya saya wasiatkan itu. Ini masyarakat, silahkan. Pak mega tu matu, apa iya tu ko DPRD, Pak, desa kadake kada metoddo. Engka ni sappiseng, engka ni sappo kedua, engka toni anggota ya, anggota maneng. Gaga, Pak, namo tania anggota biasa ko tamani caleg tappa anggota. Nalalo, hanu sappo, padahal dia tu massijing. Itu mammulani mubba iya makko itu, tapi dia tu kako penra de gaga kumiru kampung temi. Insyaallah. Toh? Iya, namanessa mo tu tau maderri mabbantu memang sebelumnya, itu bisa kita doakan. Itu kuncinya. Saya kira iya naupangolongangngi Pak Bu, mammagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Iya ko degaga tulle mala caramaku mappammula lettu, pammulanna lettu cappa'na, ciddi bawa tala. Engka salawat, namanya salawat istighosah. Iyaro ibaca akka 33, nappa to millau doang. Insya Allah doa itu mustajabah. Namanya salawat istighosah. Bacana maponco'mi. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah, agisni sari'an bi issati. Tapalani. Makanja kadona. Ulangi pemeng. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah, agisni sari'an bi izzati. Tapalani. Iya ko de tapalai, talai yawana. Engka yawana, tania salawa. Bismillah. Ibacai akka 19 nappa tu millau doang. Itu sesuai dengan jumlah hurufnya. Apalagi ko engka wae, nengka anakta masemmeng semmeng, talai iyaro wae, tabacangi bismillah ka 19, nappa tadoangi. Itu mudah diijabah. Iya. Tapala'mu iyaro? Wasengngi de tapala'i bismillah ka 19, mate bawani. Saya kira inilah yang saya sampaikan. Tadi di awal saya sudah baca doa. Tadi ada maulaya sholli, tapala iyaro, Bu. Iya ko iya tu tapala, taamalkangi, namo cica mi sesso siwenni tabaca. Barakka'na iya tu, namo macipi pakkalinoanna te de namacipi idi. Toli malomo tu dalle'ta. Tu maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihimin. Itu. Itu burdah. Tapala'mu ero nak to? De to napalai. Aga tu pe tapala. Saya kira cukup sekian, akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.